Ahe, Vatsonga va ka hina manyangadzo ta komisa. Loko u nga se subscribe, ni kombela u subscribe. So notice something lexi ni lava ku vulavula hi xona sweswiwani, ne? Music wa hina throughout the whole year a wu rholiwa hi electro mbula sound liya yi nga ta na va hangalasa pipe va Russian Army, that fast sound, because tinsimu to tala leti na sweswiwani ta ha rhulaku, vo mhana vafana, vo paparhulani, vo dali, vo nyanganyeliwa n'wana buti, all these songs leti ti nga high rotation, i tinsimu leti ti vitanaku electro sound. So I'm thinking ku hume ndzumba wa Psychology hi Good Friday, kwa ku huma xa album xa No On The Right sweswiwani a xi le ku twaleni. Benny Mayengani u tile, but then he didn't reach the level leyi a hi expecting. So se hi leswi ni vuyisaka swilo swin'wana a ni tshama kha ni swi vula years back, a ni tshama kha ni vulavula hi electronic. Electro is taking over, electro music is taking over slowly ka music wa Xitsonga, and we can see ku now it's becoming a reality. I think I said this 5 years back. Lava a va ni landzelele ka leswi na ha bloga kunene, na ha tsala ka Vivmag na vo ti-website letiya, Vatsonga Pop. I used to say ku electro yi le ku teni and electro will rule. A ri no nkarhi ku yi ta rhula rini, kambe sweswiwani swi languteka ingaku it's ruling. So ni swi tisaka n'we vayingiseri ku ni lava mi langutisa ku do you think ku music wa Xitsonga this year, this December, wu ta rhuliwa hi ndzumba, kumbexana electro will continue to dominate? Because sweswiwani ku twala vo xa makhombo, vo poparhulani, va mhana n'wananga, vo the songs are vo vudali, vo xanyanganyelo va n'wana botso, these guys who we never thought would run Xitsonga music the whole year are now the ones who are running it. Ni yingisele na album ya Rhangani kahle ngopfu. Rhangani change his sound, is adapting to electro, and that's a nice thing. So electro has taken over, electro has taken over, ku twala ngopfu yona. So la ku mi hlamula wo n'wina ku mi twa ingaku vo Mr Post hi mhaka ku va na power, Mr Post na vo Ben Mayengani na vo Joe Shirimani, because they have power over you. Ni nge vuli ku over the people, you are the people, and that's the reason u tikumi laha u kha u vona video leyiwani. Hi n'wina vanhu lava hi vulavulaka hi n'wina loko hi ku defense each and every time. Loko ni ku Xitsonga music fans, va kha hi refera ka mina na n'wina. We are the people who accept the music. We are not in studio doing music, but we are the people who accept the music. So given that we are the people who accept the music, we are the people who decide who rules, who doesn't, ku ya hi n'wina. So far, what do you expect in December? Mina ka ya ma ha ta ya mi ya cina tinsimu to paparhulani, vo DJ Number, vo Maxamakhombo, vo Slika, all of them. Kumbexani loko se ku fika December, mi ta fika mi ku xayi se hi swi twini swo ngunyuta ngunyuta, hi swi twini swo tlhava, se hi la ku wisa, hi yingisela tinsimu ta favorite artist ta hina. So that's my question, but my prediction i ku I kind of believe ku high rotation ya this year ya khomiwa hi electro. A swa lava le ku bukuteleni. I don't believe phela sweswiwani hi fike in November, ka ha ra ku maybe fike in November ku loko sungula ti-graduation sweswiwani. So up up up, ku ya hi n'wina, ku ya hi n'wina, I repeat again, ku ya hi n'wina, a hi ku ya hi mina, kumbe ni ri ni twa ingaku electro will rule. Who will rule December? Hi sound ka Vatsonga, because Vatsonga music wa vona i leswi swi endlaku vanhu va tiphina ngopfu hi music ka Machangani, sweswo hi nge kaneti. So mi twa ngaku loko ni kombe ku vutisa, ni xi veka hi ndlela leyi, mi twa ngaku loko ku Mr Post na vo Benny na vo Joe vo ka va nga humesi, yi nga ka yi nga nandzihi December ya Vatsonga music wise na? Hi ku sweswiwani hi le ku tiphineni xikarhi ka lembe va nga ri kona, mara mi hleketa ku loko vo ka va nga humesi, ka hi nga tiphiniki? Is electro taking over? Can we agree on that, or do you agree with me on that or not? Yeah, Vatsonga ka hina manyangazi, loko misa no nga se subscribe, va kombela u subscribe. Yeah, shop shop.